إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقواه فإن الله يحب المتقين. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وسفلت الشياطين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النار. وقال أيضا من أحيا السنة فقد أحبني من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Segala puji tetap milik Allah Rabbul Izzati yang telah melimpahkan nikmat dan karunia kepada kita. Semoga dengan nikmat yang Allah limpahkan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentaatinya. Salawat dan salam semoga tercurah limpah kepada junjungan alam Habibana wa Nabiyana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita berjumpa dengan wajah yang mulia beliau serta mendapatkan syafaat dari Rasulullah SAW. Amin ya Allah. Kaum muslimin sedang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kurang dari sebulan kita akan kedatangan tamu yang mulia. Tiada kata kalimat tahniah dari seorang muslim terkecuali kalimat marhaban ya Allah. Selamat datang wahai bulan yang mulia, dimuliakan oleh Allah, bulan suci yang disucikan oleh Allah, bulan yang mana bulan istimewa bagi umat Islam. Semoga usia kita disampaikan sampai bulan Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Kaum muslimin sedang Jumat rahimakumullah. Bulan Ramadan adalah bulan yang mana diistimewakan, dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu serta Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa. Ramadan adalah bulan saum. Saum bimakna lugah ia mutlaqul imsak. Saum secara bahasa Arab adalah menahan. Menahan dari makan dan minum serta apa yang membatalkannya. Secara syariat, al-imsaku anil muftirati min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi ma'an niyati. Saum secara syariat adalah dia menahan diri dari yang membatalkannya, membatalkan saum, di antaranya makan, minum dan bersenggaman. Dari mulai fajar, terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari.
yang disertai dengan niat. Jadi niat itu wajib. Salah satu rukun yang pertama dalam ibadah saum. Tidak niat, tidak ada puasa. Maka niat itu wajib bagi setiap muslim yang hendak melaksanakan saum Ramadan. Niat dalam melaksanakan Ramadan, saum Ramadan, baik itu ketika masuk bulan Ramadan untuk 1 bulan maupun di tiap-tiap malam kita dalam melaksanakan puasa saum Ramadan. Wajib niat. Jadi ada 2 pendapat ulama. Yang pertama niatnya untuk 1 bulan, yang kedua niat dari setiap malam di bulan Ramadan. Boleh kita pilih baik itu untuk 1 bulan ataupun untuk 1 hari. Setiap malam kita berniat untuk saum. Itu saum untuk menyengaja, niat untuk menyengaja. Adapun niat yang kedua, makna niat yakni niat lillahi ta'ala, karena Allah subhanahu wa ta'ala. Ulama membagi 3 kelas dalam melaksanakan saum. Pasti kita rasakan saum kita terdahulu itu menjadi pelajaran untuk saum Ramadan kita ke depan. Dan semoga kita mendapatkan usia masih diberi kesempatan dalam melaksanakan ibadah Ramadan. Saum terbagi 3. Yang pertama saum awal. Ini secara syariat tercukupinya syarat dan rukun dalam saum, dalam berpuasa. Dia berniat untuk saum, kemudian dia menahan lapar dan dahaga serta yang membatalkannya dari fajar sampai maghrib, maka itu sudah tercukupi secara syariat, sah secara hukum syariat Islam menjalankan saum Ramadan. Ini saum awal, hanya melaksanakan syarat-syarat dan kaifiat tertentu dalam saum Ramadan. Ini saum awal. Wajib dalam melaksanakan saum itu tertunaikan. Kemudian yang kedua, saumul khawas. Apa itu saumul khawas? Saum yang khusus. Ini secara hakikat. Dengan saumnya mampu menyembuhkan penyakit hati dalam hatinya, yakni penyakit iri, dengki, ria, ujub, takabur. Ini sembuh dengan saum. Ini sembuh dengan puasa Ramadan jika dia mencapai hakikat daripada saum itu sendiri, pensucian. Yang ketiga yakni saum khawasil khawas, super khusus. Dengan saumnya dia mencapai ma'rifatullah. Dengan saum dia mengenal Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga dengan saum mensucikan jiwanya. Dengan saum Ramadan dia mengenal zat Allah, sifat Allah, af'alnya Allah. Zat, sifat, dan af'al. Sehingga dalam melaksanakan segala ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala terasa nikmat dan tercapailah makrifat dalam hatinya, sehingga dia bertauhid kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kaum muslimin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, selamat menikmati kelak datangnya saum Ramadan, sehingga kita mampu naik kelas. Jangan terus di awal saja, tetapi masuklah ke khawas. Kalau sudah khawas, naiklah kepada khawasil khawas, sehingga dengan ibadah puasa, tarbiyah dan riyadhah, mendidik dan melatih diri kita menjadi hamba Allah, insan yang benar-benar bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga tujuan la'allakum tattaqun, agar kamu bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan arti kita mentaati dan mematuhi syariat Allah, kita mematuhi hukum Allah, kita mematuhi aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan saum
mendidik dan melatih jiwa kita taat sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum innahu wa ala alihi wa ashabihi wa man amma ba'd. Kesimpulan, dari tahun ke tahun kita melaksanakan sahur Ramadan. Mari kita sama-sama mengevaluasi ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah kita semakin tumbuh? Apakah kita semakin patuh? Dan apakah kita sudah merasakan nikmat iman dan nikmat Islam dalam bingkai tauhid Allah? Dalam bingkai kita mentauhidkan Allah sehingga hati ini bersih dari sesembahan selain Allah, maka akan ada hanya satu nama Allah dalam hati kita, kalimah thayyibah, la ilaha illallah. Itulah tujuan semua ibadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha